going? To? Avalon Zoo, Avalon Zoo. Are you excited? Tingin kayo dito. Hello, where are we, Say welcome to Avalon Zoo. Say welcome to Avalon Zoo. Welcome to the Avalon. May mga ano. Tapos, ayan. May pork. Talaga ka? Later. Mamaya, pwede. Go there also. Oh, that's enough, ha? That's enough na. Nakabay ka na sa labas. Oh. You want to? Here. Hi guys. Hello. I'm... What are those, look here. A goose. Be careful, Say hi kayo. Wait. Yan, sige, Dalawa. Raise your two hands. Hey. Wait, six. Number 10. Nandito ang mga crocodiles. Wala. Ayun na. May crocodile pa dyan. Saan? Sila naka-open ang mga.
You want to eat? Eh, oh! Look, mga turtle. Say hi to them, eh. Eh, oh! Oh, wala din may walang pag-asa. Kamay lang, pwede na to. Ah, sige doon. Eh, I'll give. Don't be scared. Sige na. Sige na, bigay mo na ng chi. Don't be scared. Ah. Safe face kayo eh, oh. Safe face. Hindi siya maklaro, no? Arapaima. Arapaima, pero hindi man siya klaro. Kalubog sa tubig. Ayan siya. Oh, kita naman. Dito kita siya dito. Ayan siya. Asa? Ayo, ayun oh.
ocean. Oh. Slops. Uy, hello. Eh, what do you call that fish? Ipo. Going to Hana. Saan ang Ipo eh? Capybara. Eh, you sing the capybara song. Sing the capybara song eh. Capybara. Bear. Jabby bear. Capybara. Eh, can you call the capybara? Capybara. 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 Oh, Victoria. Capybara. Sing. Capy. Ayun pa. Hello. Iggy. Eh, oh, Iggy's friends. Ay, nakasalamin din. Nakasalamin. Uy, nawala ang banyo. Ah, dire sa ako, nahulog niya. Uy. Uy, eh. Kasi oh, we would not get that banyan. Pariya ka, nakano maigi. Kani si Iggy, oh, marag si Iggy. Pari kay senior. Ala, na-lovers dito. Kasi kayo. Sana all. Swag. Sino kayo? Sa baba po to. Hmm. Don't tap the glass mo rin. Sa camera ni Mami, look.
Against the light siya. Downstairs. Sa house, sa ano? Sa house. Another pig nose. Hello. Ito na yung ano, oh, yung parang pig nose daw. Pig nose turtle. It looks like a pig eh. A turtle with a pig nose. Here, pig nose. Hello. Hello. Say hello eh. Say hello. Uy, huwag mong sipain na. Tingnan mo. Kay Arwana. Say hi eh. Yun eh. Okay. Lakaw-lakaw po. Okay.